Dipisil para kay Eduardo Jimenez, pamayukan Corporate Social Responsibility Department kan Energy Development Corporation, akuon ang trahedyang kinaabtan kanapat niyang pag-iriba sa trabaho na sinda Captain Rufino James Crisostomo, mechanic crew na si Joel Martin, asin duwang Australian national na sinda Simon Chipperfield asin Carty Santanam. Kasubagong alas 12 nin maagahon, nakumpirmar sa ginibong search and rescue operation na mayo na ang mga ininin buhay asin nasa state of decomposition na ang mga hawak. Sa ibong kaini, pigsyerto ni Jimenez na padagos ang koordinasyon ninda sa mga nabayaang pamilya kan mga biktima. Pasalamat man subot siya sa lokal na gobyerno kan Kamalig na daing untok sundo na makuha ang hawakan apat. Una, maraming salamat sa patuloy niyong pagdarasal at pakikisimpatya, lalo na sa pamilya ng mga nasawi at siguro sa mga kasamahan namin sa trabaho. Hindi madali ang nangyari, isang trahedya nga kung nasabi na natin. Pero kailangan natin gumalaw, kailangan natin kumilos para mabigyan sila ng nararapat na na pag-aasikaso. So yun ang inaasikaso namin ngayon. Sigon si Area Manager kan Bicol International Airport na si Cynthia Tomanot, day paninda masabi kung ano talaga ang naging kausa kan pagbagsak kan eroplano. Yung oras at altitude na binigay ng piloto ay naibigay namin sa publiko. At the same time, yung instruction po ng aming air traffic controller na mag-report 20 miles out. Ang problema po, after that, expected na dapat mag-report si piloto, hindi nakapag-report, kaya nagkaroon ng declaration na distress phase. So what we did is the same pa rin sa procedure na kailangan namin na i-confirm kung saan baka lang nakalapag sa Naga Airport, sa Daet Airport, but then after... Aminado man ang otoridad, day pa masabi kung ori ng gad o anong oras may bababa ang bangkay kan apat. Urog nang kung masakit na ang terrain pasakat sa lugar, mas masakit na ang pababa hulitadara na kan mga rescuers ang labi kan apat na biktima. Na-imagine na sabi ko papunta pa lang doon 4 to 5 hours. Pagbaba, mas matagal yon. Yun ang kwa doon. Kaya hindi natin ma-approach. Buti kong aeroplano yan, nakakuha nila kung anong oras darating. Estimated time of arrival. Ito, hindi natin makakuha ng estimated arrival. Kuha lang to, sabi ko lang, pinag-check ko lang para sa akin, more or less ganun. Nagpapasalamat naman ang pamayukan Albay Provincial Safety and Management Office o APSIMO sa daing untok na suporta asintabang kan EDC asin iba pang ahensya sa ginibong operasyon. Sa ngunyan, nakaantabay na sa naan opisina sa magiging resulta kan retrieval operation. Saro sa mga konsiderasyon ang kamugtakan kan panahon asin kapasidad kan mga responder. Of course, with the full support na hindi tayo pinapabayaan ng EDC, or throughout talagang nandiyan ang EDC, Energy Development Corporation. Full support sila sa lahat ng resources, including vehicles and kailangan ng mga rescuers, and then chopper, aside from yung chopper ng top 5 and Navy. Hagad sa nakan otoridad ang positibong resulta kan retrieval operation. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.